الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن. الحمد لله الذي أرسل إلينا سيد الأنام. الحمد لله الذي جعلنا من أمته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد أمرنا به سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Pertama-tama, pada loni mai naripatarakka tanra asukkuruketta enrengnge tauta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naripegau'i sininna passuroanna, enrengnge ininiwi sininna anu nappesangkangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo paimeng, tenri lupai massalawa, enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke permukaan bumi ini sebagai uswatun hasanah, sebagai akkacuereng madeceng, sarekkuammengngi nato salama ri lebo'na iye lino cinampe'e, nato salama to matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, wanua ahera mannennungengnge. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Ri lalenna iyewe essoewe, essona Juma, engkani koritu muttamaiwi asera ompona pole ri uleng Rabiul Awal. Yang mana bulan Rabiul Awal ini, menurut kebanyakan ahli sejarah, makkeda iyewe ulengnge iyanaritu uleng iya engkae rijajiangngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna koritu. Sehingga di dalam bulan Rabiul Awal, mayoritas kaum muslimin di seluruh dunia, mereka membuat acara di masjid-masjid atau di musalla-musalla, di pondok-pondok pesantren, atau bahkan di rumah-rumah mereka. Di dalam acara tersebut ada pembacaan ayat suci Al-Quran, ada pembacaan sirah Nabi, ada ceramah, ada sodakoh, lalu kemudian iyaro acarae nafakkasengiwi atau mereka menamai acara tersebut dengan perayaan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saisa akkattana iyaro acara ammaulukengnge, pada-padanna biasa engkai fapole tungke-tungke taung, iyanaritu saisa akkattana untuk menumbuhkan perasaan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makanya di dalam acara maulid itu ada pembacaan sirah Nabi. Ya, yarega engka carama ri lalenna iyaro napalettukekki kissana yarega sejarana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu tujuannya adalah untuk patompo iyaro pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, karena ada pepatah Arab yang mengatakan, "La hubba illa ba'da ma'rifah." Tidak ada cinta kecuali setelah mengenal. Ya. Tak kenal maka tak cinta. Ya, makkotoniro, narekko engkaki de issengngi Nabitta, maka tidak akan ada perasaan cinta itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Niga iro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man sayyiduna Muhammad? Niga iro Muhammad? Siapakah itu Muhammad? Ya, Muhammad itu adalah Rasulullah, iyaro Muhammad iyanaritu surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi Muhammad itu adalah utusan Allah. Ya, utusan Allah kepada siapa? Rasulullah ilan nasi kaffatan. Muhammad itu adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia seluruhnya. Ya, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada manusia seluruhnya. Ya, de' nafappada-pada nabi-nabi nennia suro-suro maddioloe. Nabi dan rasul-rasul terdahulu diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk kaumnya saja. Pada-padanna pangulutta Nabi Nuh alaihi salam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk kaumnya, yaitu Bani Rasid. Ya, pangulutta Nabi Hud alaihi salam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk kaumnya, yaitu kaum Ad. Ya, jadi ero kaum Ad adalah suatu kaum yang terkenal, ya, dengan kekuatannya. Ya, Nabi Hud diutus hanya untuk kaum Ad ini. Pangulutta Nabi Syu'aib alaihi salam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk kaum Madian. Nabi Saleh alaihi salam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk kaum Tsamud. Ya, begitu juga dengan Nabi Musa alaihi salam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk berdakwah kepada Fir'aun dan Bani Israel. Akan tetapi, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilan nasi kaffatan, kepada seluruh manusia. Ya, jadi iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya nabinya orang Arab, bukan hanya nabinya orang Mekkah, bukan hanya nabinya orang Madinah, bukan hanya nabinya orang Mesir, bukan hanya nabinya orang Indonesia. Akan tetapi, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabinya semua umat manusia. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Kemudian selanjutnya, wa akhirul anbiya. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya'i, nabi faccappureng. Bettuanna ada, rimunri riutusu'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura de'na gaga nautusu Puang Allahu Ta'ala, pura de'na gaga nautusu Puang Allah Ta'ala nabi rimunrinna. Ya, dan ini harus kita yakini. Sebagai umat Islam harus kita meyakini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terakhir, wala nabiyya ba'dah, dan tidak ada lagi nabi yang diutus setelah diutusnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka nigi-nigi to matekakengngi selleng naseng alena, naiyakia natekakengngi makkada engka mopa nabi, engka mopa suro riutusu rimunri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu maruttungngi asellengenna. Ya, maka sungguh telah runtuh keislamannya, parellu masyahada pemeng. Orang yang meyakini bahwa masih ada nabi yang diutus setelah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baja sangadie, apabila kita mendapatkan ada orang yang mengaku sebagai nabi, ya, mengaku sebagai surona Puang Allah Ta'ala, nasengngi alena naturungi wahyu, maka kita sebagai orang beriman wajib untuk mendustakannya, wajib iripabbelle, nasaba uppanna-uppanna itepperiwi, maka sungguh telah runtuh keislaman kita. Ya, maka itu yang perlu kita yakini, wa akhirul anbiya, iyaro nabitta paccappureng anabingeng, wala nabiyya ba'dah, nennia de'na gaga nabi rimunri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imamul anbiya'i war rusul. Ya, iyaro keistimewaanna Nabitta dijadikan sebagai pimpinannya para nabi dan para rasul. Ya, memang secara zahir, secara lahirenna paccappurengngi engka Nabitta. Ya, Rasulullah datang akhir. Akan tetapi, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah dijadikan sebagai imamul anbiya'i war rusul, imamnya para nabi dan imamnya para rasul. Hal ini terbukti wettunna ipa-Isra nennia ipammiraji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah singgah di suatu tempat, leppangngi ri seddie onrong, iyanaritu Baitul Maqdis. Massempajangngi sibawa sininna nabi nennia suroe, dan pada waktu itu oleh malaikat Jibril yang dipersilahkan menjadi imam adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu di antara keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh Allah dijadikan sebagai imamul anbiya'i war rusul, imamnya atau pimpinannya para nabi-nabi terdahulu dan rasul-rasul terdahulu. Kemudian selanjutnya dari segi nasab, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa min nasli sadati Quraisy. Ya, Rasulullah itu berasal dari suku Quraisy. Ya, jadi iyaro ku Mekkah engka fetu suku, engka fetu kabilah. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipilih dari salah satu di antara tujuh kabilah itu yang bernama suku Quraisy. Magi iyaro suku Quraisy, asyrafi qabilatin fi Makkatal Mukarramati, merupakan suku yang termulia di antara suku-suku yang ada di tanah Mekkah Al-Mukarramah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipilih dari pilihannya pilihan. Yang pertama, Rasulullah dipilih dari bangsa yang terbaik, yaitu bangsa Arab. Kemudian di dalam bangsa Arab itu terdapat beberapa suku. Dipilihlah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari suku yang terbaik, yaitu suku Quraisy. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, wulida bi Makkah, ya, dilahirkan di tanah Mekkah. Ya, jadi iyaro kampung ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyanaritu di tanah Makkah Al-Mukarramah. Ya, kapan dilahirkan Nabi? Nabi dilahirkan yaumal itsnain, dilahirkan pada hari Senin. Dan ini disepakati oleh para ulama bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Senin. Berdasarkan hadis Nabi, su'ila Rasulullah an saumi yaumil itsnain. Engka-engka nasiwettu itanai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna puasana ri essona Seneng. Ya, nasaba iro Nabitta toli mappuasa narekko asenengngi. Ya, gangkanna engka nasiwettu itanai, aga passabarenna nappuasa Nabitta ri wettu, ri essona Seneng, makkeda Nabitta, "Dzaka yaumun wulidtu fi." Hari Senin itu adalah hari yang mana aku dilahirkan di dalamnya. Sehingga sepakat i anre gurutta, makkeda iro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Senin. Ats-tsani asyar min Rabiul Awal, pada tanggal 12 dari bulan Rabiul Awal. Ya, adapun bulan kelahirannya Nabi itu terjadi perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Engka sesanna anre gurutta atau pendapat yang masyhur, makkeda iro Nabitta dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Naekiya engka to sesanna anre gurutta makkeda iro Nabitta rijajiangngi tennia ri lalenna bulan Rabiul Awal. Kemudian amal fil, dilahirkan pada tahun gajah. Ya, jadi taung ajajingenna Nabitta ripattellarengngi tahun gajah. Aga passabarenna ripattellarengngi taung ajajingenna Nabitta sebagai tahun gajah? Summiya amu wiladatihi amal fil. Makkedai anre gurutta, ripattellarengngi taung ajajingenna Nabitta sebagai tahun gajah, lianna malakal Habasyah arsala ama wiladatihi jaisyan ila Makkata lihadmil Ka'bah. Nasaba iyaro ri taung ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iyaro Raja Habasyah atau yang biasa kita kenal dengan Raja Abraham, iyaro ri taung ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Raja Abraham ini mengutus satu pasukan besar ke Mekkah. Aga tujuanna? Lihadmil Ka'bah, untuk menghancurkan Ka'bah. Wa kana fihi filun azim. Dan di antara pasukan itu terdapat gajah. Ya, engka gajah ri lalenna iro pasukangnge, sehingga ripattellarengngi tahun gajah, tahun kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlakallahul jaisyah. Iyaro wettuero, ketika pasukan itu datang ke kota Mekkah untuk menghancurkan Ka'bah, Allah Subhanahu wa Ta'ala membinasakannya. Ikraman liwiladatihi sallallahu alaihi wasallam, sebagai pappakalebbi ri ajajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Ya, kemudian dari segi fisik, ya, ancajingenna kaminang malebbi'e iyanatu ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokokna ri watakkalena Nabitta, mulai daripada ujung rambut sampai ujung kaki, mappammula cappa gemme'na lettu cappa ajena, sikessi-kessinna ancajingeng, iyanaritu ancajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna engka seddi sahaba'na Nabitta, riasengnge Hassan bin Thabit. Makkedai pangulutta Hassan, "Wa ahsanu minka lam tara qattu ainun." Ya Rasulullah, yang lebih indah, yang lebih tampan daripada engkau, sungguh mataku tidak pernah memandangnya. "Wa akmalu minka lam talidin nisa'u," dan yang lebih sempurna daripada engkau, ya Rasulullah, tidak pernah, tidak akan pernah lagi dilahirkan oleh wanita manapun. "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Ya Rasulullah, engkau tercipta dalam keadaan tanpa cacat. De' gaga kekuranganna Nabitta, de' gaga caca'na Nabitta. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u," seakan-akan engkau tercipta, ya Rasulullah, menurut keinginan engkau. Bettuanna ada onro kessinna ancajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampei anre gurutta, makkeda iro Puang Allah Ta'ala menciptakan ketampanan di dunia ini itu ibaratnya buah semangka. Kemudian buah semangka itu dibelah menjadi dua. Seperdua diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperdua ketampanan diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seperdua itu dibagi dua lagi. Seperempat diberikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam dan seperempatnya iyanaro idi ibage-bage mappammula Nabi Adam lettu akamakenna lino. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan masih banyak lagi keistimewaan-keistimewaan yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tentu narekko meloki rampe manengngi, tentu akan membutuhkan waktu yang lebih lama. Makkuniro kapang urapi palettukekki ri lalenna iya katobba maponcoe, mamuare aga engka palettukekki makkegunai lao ri pada idi maneng, lebbi-lebbi fa lao ri alena tau mabbicarae. Mamuarei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natambaiyakki pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan cinta itu kita akan bersama Nabi Muhammad nanti di surga. Nasaba makkeda Nabitta, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tu pojika, sibawaka matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim.